Megaforce Patrol, DCGB Bareta alas 12, DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa indong tagapagbareta. Diyos maraynod to sa Indogabos mga tugang ngunya na aldaw nin Lunes, huring aldaw nin Hunyo 30, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa Indog mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, 2,300 na pamilya sa probinsya nin Albay naresibi na ang food redemption kan walang gutom program kan DSWD Bicol. DTI Bicol asin lokal na gobyerno kan Legazpi City, planong ipatindog ang pinakaenot na halal poultry dressing plant sa rehiyon Bicol. SEC Bicol pikinganyar ang publiko na ireklamo ang mga scammer sa rehiyon Bicol. PNP Bicol naresibi ang tulong pick-up vehicle hali sa Armed Forces and Police Savings and Loans Association ngunya na aldaw. Sa lado nasyonal, basehan kan pagpapaluwas kan fuel subsidy, tinawan linaw kan LTFRB. Precious Grace Transport, papanimbagon ni Transportation Secretary Dison, katakod kang pangbubugbog kan mga empleyado sa sarong PWD. Mas pinahigpit na earthquake drill, ipapautob kan OCD. Gatchilian pigaasahan na mapakusog kang senior high school work immersion program ang employment kan mga SHS graduates. Sa ibang nasyon, Ukraine nagpauran nin pinakadakol na aerial attack sa Russia kan nakaaging aldaw. Sa lado ning sports, rain or shine, diniskaril ang panggana kang TNT Tropang 5G sa score na 107-86. Yan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Naresibi na kan 2,300 na pamilya sa probinsya nin Albay ang sarong simanang food redemption kan walang gutom program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol puon Hunyo 23 sa Code 27 ngunya na taon hali sa man iba-ibang munisipalidad kan probinsya. Ang mga benepisyaryo nakaresibi nin mga food baskets na may laman na bagas, bunay, tinapay, gulay, prutas, karne, asin iba pang mga masustansyang pagkaon na may kantidad na 3,000 pesos. Kaibahan sa mga lugar na naabutan kan programa ang mga pamilya hali sa Tabaco, Bakakay, Manito, Santo Domingo, Tiwi, Malilipot, Legazpi, Ginobatan, asin Uwas. Ang programa matarayumpong na i-distribuer sa ribong pamilya sa pakikipagtabangan naman kan DSWD Bicol sa Community Engagement Coordinators asin food retailers sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Planong ipatindog kang Department of Trade and Industry o DTI Bicol asin lokal na gobyerno kan Legazpi City ang pinakaenot na halal poultry dressing plant sa rehiyon Bicol na nagkakantidad ng 90 million pesos sa Barangay Mariawa, Legazpi City, Albay. Sigun kay DTI Bicol, parte inikan padagos sa suporta kang gobyerno nasyonal sa Muslim community, pati naman sa mga sektor kang agrikultura sa rehiyon. Dagdag pa kang ahensya kamauotan kang proyekto na masimbagan ang nagdadakulang pangangaipuhan para sa mga halal certified poultry products, bako lang para sa mga Muslim kundi naman para sa non-Muslim consumers asin sa mga turista. Sigun kay Bicol, Sulan Al-Amin, Datong Manong Hasan, pig-asahan na magkakaproseso ini na nasa 1,000 o 1,000 na mga nok o kada oras ang edifisyo pati naman ang small-scale cold storage facilities. Sigun kay City Veterinarian Emmanuel Estepona na ang proyekto makakabukas ng mas dakol na oportunidad para sa mga halal entrepreneurs asin masirbi man ining lakda tanganing mapahiwas ang halal industry sa rehiyon kan Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Hababa na iririhistrong numero kan mga nasasaangatanin kaso kan Security Exchange Commission o SEC Bicol manungod sa mga scammers sa rehiyon Bicol. Sigon kay SEC Bicol Regional Director Attorney Norma Olaya, dahilan ini kan diit na nagpapaabot nin reklamo sa saindang ahensya na nabibiktima kan mga scammers. Dagdag pa niya na nakadepende sa gabat asin numero kan nare-resibi na reklamo sa sarong scammer o grupo ang nagiging aksyon ninda digdi. Sinabi pa kan opisyal na pwede sindang magpaabot nin reklamo sa saindang opisina. Mientras napadagos man ang pagiromdom kan SEC Bicol sa publiko na di basta-basta magtubod sa mga post na madali makakuan nin income o return. Sinabi pa kaini na kung maabot mag-invest, magrani sa saindang opisina tangani mahiling ang listahan kan mga kompanya na lehitimo ang investment na pig-o-presir. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naresibi na kan Police Regional Office o PRO5 Bicol ang tulong pick-up na bihikulo hali sa Armed Forces and Police Savings and Loans Association katakod na ginibong turnover ceremony kasubagong aga sa PRO5 Bicol Grandstand. Ang mga bihikulo, kompleto nin mga standard na accessories kung saan ide-deploy ini sa Kapalonga Municipal Police Station o MPS sa Camarines Norte, Donsol MPS at Prieto Diaz MPS sa Sorsogon. Mientras na nagpaabot man nindakulang pasasalamat si PRO Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon sa AFP-SLAI, katakod kang sa indang papadagos o pagpadagos sa suporta sa mga uniform personnel. Tinawan doon man kang opisyal ang donasyon, dakulang tabang para mas mapakarhay ang kapasidad kang pulisya na makapag-processor o makapag-processor nin marikas as in responsive na serbisyo publiko sa bilog na rehiyon kan Bicol. Naresibi kan 5 personahes kan Philippine National Police o PNP Bicol ang mga pagmidbid katakod kan ginibong flag raising ceremony kasabagong aga sa Simeon Ola, Legazpi City. Naresibi ni Police Captain Brenda Hate asin Police Corporal Mark Ronel Tabor kan Baras Municipal Police Station o MPS ang medalya ng kagalingan katakod kan matrayumpong Manhunt Charlie Operation kan Marso 7 sa Barangay Muson na Cavite. Ang operasyon nagresulta sa pagkakaarestar kan Regional No. 1 Most Wanted Person kan PNP Bicol sa kasong murder. Ang parehong pagmidbid ang iginawad man kay Police Major Francis Tabu asin Police Executive Master Sergeant Neil Herona kan San Andres MPS katakod kan matrayumpong Anti-Illegal Drugs Buy-Bust Operation kan Pebrero 22 sa Barangay Comagaykay, San Andres, Catanduanes. Ang operasyon nagresulta sa pagkakaarestar kan sarong sospek asin pagkakakumpiskar nin 15.735 gramo nin pinagtutubudang shabu na may standard drug price na maabot sa sobra 106,000 pesos. Mientras na itinauman ang pagmidbid na medalya ng ugnayang pampulisya kay Police Chief Master Sergeant Warren Obal kan Catanduanes Police Provincial Office katakod kan inisyatibong Eskwela Hub Empowering Minds Transforming Communities Project. Sa roining community-based initiative na nag-o-presir nin libreng tutorial asin interactive learning activities para sa mga academically challenged children. Pinamayuhan man ini kan ahensya kaibahan ang mga volunteer teachers kung sa'y nasimbagan kaini ang mga educational gaps kan mga estudyante. Naresibi kan mga man iba-ibang mga personahes kan mga ahensya de gobyerno sa bilog na rehiyon Bicol an man iba-ibang mga pagmidbid hali sa Civil Service Commission o CSC Pag-asa Award katakod kang Regional 2025 Search for Outstanding Government Workers. Ginana kan Bureau of Fire Protection Bicol Special Rescue Force ang pagmidbid kang nasabing Pag-asa Award sa group category. Naresibi man ni na Albay Provincial Government Provincial Agriculturist Cheryl Rebeta, LGU Barcelona Sorsogon Mayor Cynthia Fortes, Department of Education Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, LTO Bicol Supervising Transportation Regulation Officer Glenn Mancera, asin TESDA Bicol Associate Professor Maribel Yang, and CSC Pag-asa Award Individual Category. Mientras na naresibi man ni na BFP Bicol Senior Officer 1 Daryl Gianan, DepEd Naga Teacher 2 Delia Villanueva,
LGU Pandan Catanduanes Admin Aid 1 Eric Bonifacio, DepEd Masbate Education Program Supervisor Joem na Macabe, DepEd Naga Admin Assistant Michael Baldres, DepEd Sorsogon Master Teacher 2 Michelle Rubio, DepEd Naga Teacher 2 Renz San Andres, as in DepEd Masbate School Principal Willie Guzman ang pagmidbid na Outstanding Public Officials and Employees o Dangal ng Bayan Award. Ang mga regional winners ang magpapamidbid o kan mga pagmidbid kang ahensya ang idediretso sa national level para sa ebalwasyon. Nasa 103 na bayolasyon asin 81 ang nakumpiskar ng mga gamit katakod kan ginibong mas pinahigpit na operasyon kan Regional Law Enforcement Unit Enforcers kan LTO o Land Transportation Office Bicol kan nakaaging aldaw. Sigon sa LTO Bicol, ang mga operasyon ginibo ninda sa mga key areas kan Albay asin Sorsogon, partikular na sa Matacon, Pulangi asin Gilid, Ligao City. Ang ginibong operasyon nakatutok sa implementasyon kan Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code Republic Act 8750 o ang Seatbelt Law, Republic Act 8794 o ang Anti-Overloading Act, Republic Act 10586 o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act, Anti-Colorum Campaign asin iba pang mga lay manungod sa transportasyon. Mientras napadagos man ang pagirumdom kan LTO Bicol sa publiko na istriktong sunodon ang mga traffic rules asin regulasyones sa dalan tangani maibitaran o maiwasan and mabawasan ang mga road crashes asin mahali ang mga bako ligtas asin illegal na mga hiro sa dalan kan mga motorista. Pigtututukan ngunyan kang Albay Provincial Health Office ang pagpapahigpit ng newborn screening programs sa mga birthing facilities sa probinsya ning Albay. Katakod ini kang ginibong monitoring as in evaluation kang implementasyon kang newborn hearing screening as in expanded newborn screening program sa 11 health facilities sa segundo distrito as in tercer distrito kan probinsya. Sigon kay Provincial Newborn Screening Program Coordinator Julien Garcia, parte ini kay sa indang pakikisumaro sa kampanya tangani mabawasan asin dagos na maibitaran ang pagkakaigwan ng child morbidity pati na ang komplikasyon sa pag-aki. Dagdag pa kang ahensya ipaprioridad ninda ang pagtest sa mga bagong aki na sanggol tanganing maaraman kung igwas sindang kapansanan sa pagdangog. Apwera kay ini itetest man ninda ang mga inisan may na iba-ibang mga kondisyon arog kang metabolic disorder asin iba pang mga helang. Tinawan doon kang opisyal na nagkapirasa na kan mga ini sa mga serbisyo sa saindang pig officer para sa mga aki na may kamauotan na makapaghapatod nin napapanahon na interbensyon asin pagbulong tanganing maibitaran ang potensyal na problema sa salud asin mapakarhay ang saindang overall well-being. Mamamatean ang siyam na oras na power interruption ka nagkapirang barangay sa Legazpi, Daraga asin Manito, Albay sa aga. Sigun sa abiso kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, madurar ang brownout po alas 8 nin pagkaaga sagkod alas 5 nin hapon. Apektado ang mga barangay kan Legazpi, partikular na ang barangay EMS Barrio, South asin East, Barangay 4, Sagpon, Poblasyon, Sagmin, Poblasyon, Banyadero, Poblasyon, Pinarik, Poblasyon, Mauyod, Poblasyon, Tula-Tula, Poblasyon, Ilawod East or Ilawod West, Poblasyon, Ilawod, Poblasyon, Barangay 55, Estanza, asin Barangay 56, Taysan, mientras na apektado man ang Barangay 73, Mariawa, Barangay 71, Maslog, Barangay 72, Humapon, Barangay 74, Bagakay, Barangay 76, Bangkerohan, Barangay 75, Imalnod, Barangay 77, Bariis, Barangay 70, Kagbakong, Barangay 78, San Francisco, Barangay 79, Buena Vista, asin Barangay 10, Kabugaw sa siyudad kan Legazpi. Dagdag pa kan kooperatiba, apektado ang bilog na munisipyo kan manito mantang mamamatean man ang brownout sa barangays Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande, asin Ibaugan, Candaraga, Albay. Ang power interruption dahil sa gigibuhon na massive right-of-way vegetation line clearing asin retrieval kan concrete pole. Maabot sa 400 na benepisyaryo
nag-approbit kan Medical Health Services hatod kan Albay Provincial Health Office na ginibo kan mga nakalihis na aldaw sa tulong barangay sa Ginubatan, Albay. Maabot sa 295 ang benepisyaryo hali sa barangay kang Doña Mercedes, Malubago, asin Palanas ang nakaresibinin mga medical na serbisyo, mantang may 81 na individual ang nakaresibinin dental services hali sa opisina. Ang nasabing aktibidad kang APHO parte kan Provincial Retooled Community Support Program, Servisyo Caravan na pinapanginotan kan Department of Interior and Local Government, Albay. Kamawota na kainimasimbaga ng issue sa komunidad sa paagi nin paghahatod din mga serbisyo, programa asin proyekto kan gobyerno. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nacional asin iba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ng turig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong makuha, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matama sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong makuha. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan Bareta sa Lado Nacional asin iba pa. Hinawandoon kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na may basihan ang gobyerno tangani dai madagos ang pagtaon in fuel subsidy sa mga tsuper asin operator. Sigun kay LTFRB spokesperson Attorney Ariel Inton, basado sa ley kung ang presyo kan krudo ang mag-abot sa threshold na $80 kada bariles sa global market, saka na pwedeng ipaluwas ang fuel subsidy. Alagad kan mga nakaaging aldaw biglang nagbaba sa $79 kada bariles ang presyohan ng petrolyo sa market dahilan kan ipinautob na ceasefire sa pagultanan kan Iran asin Israel.
Papanimbagon ni Transport Secretary Vince Dizon ang Precious Grace Transport. Katakod ini kang impormasyon na habu makipagtabangan kan Precious Grace sa gobyerno manungod sa pambubugbog asin pagkuryente sa sarong PWD sa laog kang saindang bus. Sigun kay Dizon, dain niya tutugutan ang kumpanya pati na anang bugbog sa PWD. Dagdag pa kang opisyal ang security guard na si Ain Christopher Distor. Nangoryente sa PWD ang natangkas na sa trabaho. Sigun man kay Attorney Angelo de Alban, sasangatan pa man giraray ning kaso si Distor kan mga kapamilya kan PWD. Siniguro kan Office of Civil Defense o OCD ang mas pinahigpit na earthquake drill sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon. Sigun kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, nakikipag-koordinar na sinda kay Department of Education Secretary Sani Angara para paghururonan ang plano. Parte ini kan long-term strategy kan ahensya, tangani maibugtak sa curriculum ang konkretong pagpreparar sa linog aron kan mga aktwal na pagsasanay sa laog kan mga eskwelahan. Nag-aasa si Senator Sherwin Gatchalian na mapapakusog kan pinakarahay na Senior High School o SHS Work Immersion Program ang employment o kakayahan sa trabaho kan mga SHS graduates. Segun kay Gatchalian, oras na para siguraduhon na mamatean kan mga estudyante ang benepisyo kang SHS lalo na sa lado kan kahandaan kan mga ini sa trabaho. Tangani mas mapakarhay ang kahandaan sa trabaho kan mga SHS graduates, ibubuso ni Gatchalian ang Batang Magaling Act sa pagbubukas kang 20th Congress. Maawot kan propwesto na mapakarhay ang pig-oprosir kang SHS Circular asin ang pagsasanay sa trabaho na pangangaipuhan kan mga industriya. Mientras na nasa 14 eskwelahan man ang maaprobitsar kan pilot testing kang SHS Work Immersion Program. Daipig bubuli kan Department of Transportation o DOTR and bus company na GV Florida Transport. Sigun ini sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, kung saan sinabi pa ni LTFRB spokesperson Attorney Ariel Inton na dapat tawanin bilog na suporta ang uploader kan viral video dahil dakula ining tabang sa pagresolber kan mga reklamong nakakaabot sa inda. Dagdag pa ni Inton, kung dai susuportahan ang netizen na nagpost kan video na posibleng makatabang sa pag-iimbestigar sa kaso sa public transport, siguradong matatakot na ang mga ini. Ang GV Florida Transport, ang kumpanya nin mga bus na nag-viral matapos mabidyohan na nagkakarera sa Nueva Vizcaya. Mientras na nagpaluwas nin pahayag ang GV Florida, nakakasuhan ninda ang uploader kan video mientras na siniguro man kan DOTR na tatawan ninda nin proteksyon asin legal na tabang ang uploader kan video. Nagpatanid si Senator Panfilo Lacson na magpapahiling ning supog o magpahiling ning supog ang Senado bilang impeachment court kung ibabasura tulos ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Katako din ka naging pahayag ni Senate President Cheese Escudero na posible an anuman na motion aro kang dismissal kung may sarong senator judge an magmosyon kaini asin pagbuborotohan. Sinabi ni Lacson na kung i-dismiss ninda ang impeachment case asin isa ngat ini sa Supreme Court, makasupog dahil posibleng mabaliktad ang desisyon kan Senado. Nagtutubod ang senador na malinaw ang direktiba kang ley na ang trabaho ninda bilang senator judge ang dangugon ang kaso asin hatulan ang nasasakdal ning convict o acquit. Bareta sa ibang nasyon, naglansar ang Russia nin pinakadakulang aerial attack laban sa Ukraine. Sigun sa Ukraine military, maabot sa 537 na mga aerial weapons ang ipinaoran kan Russia sa Inda. Kay bahandigdi ang 477 na mga drones asin decoys pati na ang 70 missiles. Sa nasabing bilang, 249 ang napabagsak mantang 226 ang nawara na electrified jammed. Pigko-konsiderar kan Ukraine na ini ang pinakadakul na airstrike kan Russia puon kan magpuon ang sa indang labanan in sobra 3 taon. Mientras na natarantaman ang Poland kung saan nagpalayog sindan in fighter jets para masiguro ang kaligtasan kan sa indang airspace. Sa bareta niya to sa lado ng sports, diniskaril kang rain or shine ang pagdukot kang TNT tropang 5G sa finals matapos agawon ang 107-86 na panggana sa Game 3 kang Season 49 Philippine Cup Semifinal Series kahapon sa Smart Arena Coliseum.
Nagbuhat ang Elasto Painters halis sa pagkakadapa kang Game 1 asin 2 dahilan para maidukot ang 1 and 2 ang panggana sa saindang best of 7 showdown. Nag-score si Anton Asistio ng 21 points sa iyang game high 24 points sa second half para pagbalikwas kang rain or shine. May apat man na 3-point shot si Asistio, apera sa duwang 4-pointer. Mientras na nagdagdag si Kailan Chongson ng 16 markers as in May 13. 12 as in 10 points. Sina Keith Datu, Leonard Santillan as in Adrian Nokum. Sarong camera device ang naimbento kung sain saro ining biomorphic camera na kayang magpurupot sa mga sanga, tangani mabantayan ang burak o anuman na pananom. Ang Wonder Petal, kaya man maswap ang lenses hali sa wide angle pasiring sa telephoto lenses, depende sa litrato as in video na maawot na picturean. Ang Wonder Petal may AI features man na kayang ikonektar sa smartphone app, tangani mamonitor kan mga nagagamit ang camera na live sa saindang cellphone. Para po sa satuyang special story, napiritan ng sarong British Wildlife Sanctuary na paghiwala-hiwala yun ang 5 na parrots na daing nagpupundo na mudahon ang mga bisita. Sigun sa keepers kaini, nagkasararo ang mga bayong na magmuda dahilan kaini nilipat sindahali man sa main outdoor aviary. Si Billy, Eric, Tyson, Jade as in Elsie ang nag-abot sa Lincolnshire Wildlife Center Colony nin 200 na African Grey Parrots kan Agosto. Alagad sigun kay Steve Nichols, may tagsadiri kan su, wara man nagrereklamo mga bisita, alagad mas pinili man girare nindang paghiwala-hiwala yon ang mga ini, tangani day na maturuan pa kan gibo ang mga nasa 200 pang parrot sa area. Ngunya na aldaw hunyo 30 taon 2010 inaguraran bilang ika-15 presidente kan Pilipinas si Senator Benigno Aquino III sa Quirino Grandstand sa Rizal Park, Manila matapos ganahon ang pinakaenot na automated polls kan Mayo 10, 2010. Mientras na sa kaparehong aldaw taon 1937 namok na ang Philippine Coconut Authority o PCA basada sa Presidential Decree 232 ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Ang PCA pig-asumir ang tungkulin kan Coordinating Council, Philippine Coconut Administration asin ang Philippine Coconut Research Institute. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay iba si Miss Jenny Matthew Balyaran, asin si Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical katuwang tapo si Sir Joe Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Social media writers Miss Shara Maileron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran, kama nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz. Sa pihitan kan sa mga radyo, kami po ang naging saindong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Barata alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, inyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.